Hello, mi gaymei reymei khou asei Chungan Chungzauc na bammei guay ta thuanc riu e. Kumna asei ni gay kanmei program akhat kumna phungna guang na the. Mi hei tu Kaikhu Kabui Kailuang khou hei kumna kai tuang Kalyan Ashram ruina langna kamung khat lang palouna bam e. Mi hei tu Kalyan Ashram Manipur District Level Conference akhatni traditional festival hei kumna langna bam e. Mi tuang latdyn bangc ruina Celebrating Our Heritage, Taste, Traditional akhatni Togetherness tuang latdyn bangc guay kumna langna bam e. Kumna program hei tabui tu kum sw ba samei ta zauc cham ta khou. Bharatiya Vanavasi Kalyan Ashram has always worked for the upliftment of tribal communities, preservation of culture, and strengthening of social harmony. This gathering reflects our collective commitment to tradition, community welfare, and national integration. We are deeply honored to have among us our respected chief guest, Shri Ngangom Tejkumar ji, retired advocate, public prosecutor, President, Kalyan Ashram Manipur, our guest of honor, Shri Professor Lanbilung Golmei, Head of Department History, Imphal College and General Body, member of Kalyan Ashram Manipur, and our functional president, to please take the seats of the chief guest, guest of honor, and the president. Thank you. The offering of holy wine will be done by Shri Murenga Kamei, our functional president. Apou Murenga Panmei Kamei ta zaupanlou khang na tithay bam e. Tei swlou khang tei tithay bam e. Lighting of lamp hei luai kan ni the, Kaikhu Maden tei opening prayer salou khang tei chamdalou khang na tithay bam e. Let's give a big, big clap. Thank you for illuminating. kabah gaymei, latkang gaymei, lu sualukmei khang ta tingkauh Ravguangc rui ni gaymei suaihiam tiiloumei sw kandiu. Ngasi Februarygi chaichak 19, Sagolsen numit, Kaikhu Kabui khul asida Kalyan Ashram Manipurna sinduna District Level Conference and Traditional Festival asida isagi achinba leina leina lakpiriba ming oina panjarabada Chief Guestki phamam langda phamliba Ngangom Tejkumar, retired advocate, President, Kalyan Ashram Manipurbu ikai khumnaba utchari. Guest of Honourgi phamam langda phamliba ming oina panjarabada Shri Professor Lanbirung Gonmei, HOD, Imphal College cum General Body Member busu Kalyan Ashram maikeidagi ikai khumnaba utchari. Functional Presidentgi phamam langda phamliba ming oina panjarabada Shri Murenga Kamei, Kaikhu Thoubei member busu Kalyan Ashramgi maikeidagi ikai khumnaba utchari. Loina loinana ngasigi function asida khul khulsingdagi lakpiriba lakpiribi ahal lamansing, iche ichansing, satra satri pumnamakbusu Kalyan Ashramgi maikeidagi ikai khumnaba utchari. Matang asida welcome address tensinjari. Thank you. Lu Kamei Nekholu for the introduction and reporting. ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ practice ꯇꯧꯔꯒꯦꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯆꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ introductionꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯉꯣꯝ ꯇꯦꯖ ꯀꯨꯃꯥꯔꯖꯤ, advocate, public prosecutor, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ president ꯐꯝꯂꯥꯡꯗ, ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕ president ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ Professor ꯂꯥꯟꯕꯤꯂꯨꯡ ꯒꯣꯜꯃꯩ, retired Imphal Collegeꯀꯤ history departmentꯀꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ, ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ general body members ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯕꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯃꯩ ꯃꯨꯔꯦꯡꯒ, ꯄꯩ member ꯀꯩꯈꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ guest ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ membersꯀꯤꯁꯨ ꯈꯔ introduction ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ Ma'am Doctor ꯃꯪꯒꯂꯥ ꯀꯟꯁꯣꯝ, ꯀꯣꯟꯁꯝ, sorry, Madam ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ armyꯒꯤ retired doctor ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯤꯅ ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔ, ꯏꯝꯐꯥꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ member ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ, member ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕꯥꯅꯤ ꯗꯤꯗꯤ ꯁꯔꯃꯥ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ executive members ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ, ꯄꯨꯔꯤꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ introductionꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯕꯌꯥ ꯆꯨꯡꯀꯩꯔꯣꯡꯖꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ vice president ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ TRCꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ working president ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ introductionꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ reports ꯈꯔ, ꯏꯝꯐꯥꯜ East Districtꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ reports ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ report ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯣꯡꯃꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦ꯫ Languageꯁꯦ ꯈꯔ ꯕꯦꯔꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ East District Councilꯅ ꯑꯩ reportꯁꯨ ꯇꯤꯂꯧꯅꯃꯤ ꯃꯩ ꯒꯥꯏꯃꯤꯅ ꯊꯥꯏ ꯆꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ꯫ Asei akai ruina conference sw bammei hei Imphal East District tuang sw bam tuang thina, asei akai lam hei anu guay rui taanc kai bammei Kalyan Ashram khou asei nganvna taanc kai bammei taanv tuang guay namei hei, atina si thei cham khou samei zam khou, lou nina asei hei report hei, kasa kum ai ruina, hi paloumei tei, note sw paloumei tei hei ta asei pa dawloumei na, meic guayna pang khou hei dingna sa bam tuang ni the. Total village akai Imphal East District khou nai bammei hei 195 akai tribal village hei akai ruina pa tow pare. Kumna akaimei hei around tribes hei 30 tribes thu akai ruina hei asei record khou kum phangmei samei tei sw the kumna kina akai ruina ataw nganvna akai ruina taanc bammei hei district hei, Imphal East khou thu bam the tina block hei padeih nai bammei. Mei block padeih khou hei akai Kalyan Ashram ruina asei nganvna taanc kai bammei taanv hei tabui khou taanc mak khou samei ganv khou block kathumh khou akai sw taw taw swna taanc bammei samei ta hei kum sw taw ni tuang e. Kumna contact tribes hei akai hei taw sa bammei tribe hei 20 tribes thu anu guay hei contact sw taw e, taw nganvna 20, 30 khou hei 20 tribes thu akai ruina contact sw bam the kumna kina mei project nai timei hei tabui tabui khou nai khou samei ganv khou akai hei, project hei 14 projects nai. Mei 14 projects khou hei khat leimei ruina tabui cho samei ganv khou cultural centre, cultural centre hei chaku nai. Mei cultural centre chaku naimei khou hei seven ruina akai Ruangmei khou nai the, kumna tikina kanei ruina Maring tribes khou nai. Kumna akai taw hei hostel swna sa ta kani the. Hostel khou sa ta akai Linthoingambi Girls Hostel Mahabali khou hei taw, palace compound akai advance hospital nai bammei zam kadang khou tei khou tei taw nganvna akai hostel khat swna nai bammei. Kumna sports khou ruina Uran Chiru Centre nai, Uran Chiru khou, Mahabali khou, Uran, Mahabali khou ke akai zam mei, sports centre swna taw taw hei nai bammei. Kumna education khou swna sa thu akai ruina education sa bammei tabui khou sa bo tabui ganv khou kairuang kairuang khou akai ruina, na nunc hei lairik sw chammei khou hei, school thona ba tina akai tuition kumlou kum cham la tikina mei hei akai ruina sei Bal Sanskar Kendra twna sa e, mei education rui anu guayna hei kum pa twna the. Mei hei kapam kanei nai, khat nina Uran Chiru, Chiru nam khou khat nai, kum tara kina khat nina Waithou Chiru khou hei kumna nai bammei. Kumna mei hei akai ruina project khou thu 14 project e twna sa bammei hei places hei akai ruina pa tamei ganv khou hei place akhat khou hei samei thu kairuang khou khou hei kairuang khou akai department kanei project kanei pumei thu anu ruina khat swna pa taw e. Kumna place hei, kabam ruina sa thu lu kanei lu swna pa taw the. Mei the kumna kina akai asei nganvna taanc kai bammei khou hei district committee khou sa de akai committee hei, ganv lu kathumh pu rui kasiammei committee swna taw nai bammei. Kumna mei committee khou hei akai asei mei pak khou khou bammei hei district tuang, conference samei ta the, cum traditional festivals na sei pak khou bammei hei mei district tuang members kaguayna zam, mateng ruina kanu gei tuang help ruina sei mei kummei tuang program hei pak khou pa the mei samei hei meic gaymei khou sadaw ni tuang e. Kumna ratna akai hei district i Imphal East zam khou Mahila Toli twna nai, Mahila Toli samei thu akai tumei nunc tuang group samei ta the, akai zam kanu gei zam committee kasiamloumei hei kabam kathumh Mahila Toli hei kumna nai bammei. Mei hei, mei khou ruina nganvlou ni the, taw hei ki, hei nganv mak kadak khou hei labam khatna ai target akai ruina tabui khou target swlou bo samei hei 2026 ruina 27 khou akai ruina mei yojana planning swmei ganv khou anu ruina asei target sw ta bammei hei tabui khou nai bo samei zam labam khatna ai mei hei sadalou tuang e. Asei Bal Sanskar Kendra sa bammei hei akai Imphal East District khou hei mei 2026 rui 27 nungc khou hei kairuang pungu anu ruina target sw kina asei hanang khang karam khang e samei hei anu ruina hei yojana planning akai yearly planning khou hei heikumna hilou bam e. Kumna kina library na nai dat ni, library kina akai hei khat swna tingkum khou ruina 26 27 khou hanna samei hei akai ruina planning lou bam e. Kumtana kla hei cultural centre khou, cultural centre zam ruina sa thu akai hei karum kai thaymei kamei kamei ruina ningmei dilungmei rui sa ta bammei guay kam hei mei hei kabam kabam kum hei nuhmei kam hei akai zam kathumh, kabam kathumh khou ngammei khang, khan dat khang samei hei, heikumna hi daw rau kan e, kumna sports centre khou ta thu, sports centre khou akai ruina, hei akai Imphal East ke khou hei sai thu, kanei akai ruina sai ngana target swloumei hei, mei project polak khou sw thu, 11 project hei nuh hei sa akai hei, mei tingkum 26, 27 hei, mei khou hei akai ruina tidai pa khang samei zam, aim and object samei ta the akai hei, swanmei zam planning khou swna, heikum lou mei samei tei, heikum sa rauna mei khou, mei dak ruina ai, mei atuang introduction kam akai khou, mei planning hei khou ruina nganlou the, thuanc ku the. Thank you, Ragailong Mathenmei, to please take your time. Reyliangmei khou, Pou Tingkauh Ravguangc ta kalum. Asei khang na bam gaymei, hei tuang kaikhu kairuang khou, gandai nunc swmei, peikhang peiru swmei nunc guay tei ni, aram Ragailong Mathenmei zanc khou thuanc riu e. Asei hei aniu guay ta, heikumhmei program khou, kalu kalat suan khang program tii kazauh bammei program committee guay tiki ni thuanc riu e. Kumna aniu guay hei lau ki lau sin the asei hei, gandai nunc swna thu kai mak khe, aniu guay alau nunc swna hei tuang program khou kazauhmei the, aniu guay lam lu ruina pheyziang dawmei lu e tu e. Kumna aniu guay thay ni thaymei ni thay mak khe. Guangna bam gaymei apui anei nunc, apou nunc, kairuang baih baih thu rui guangna bammei, kaina sai nunc, hei zumei guay ta mei guayna lu khou thuanc riu e. Kumna aniu guay rui thay mak sini, suan kaimei ganv khou suaimei azuh nai nuh e. Guangna bam gaymei zumei na guay ruina kuaklou o. Kinggaymei kingsimei thay mak khe, mei guayna kingchamlou o. Waithou Chiru Youth to present the traditional Chiru dance. Let us encourage our youth with a big round of applause. The dance will be followed by speech by chief guest. Traditional dances are powerful expressions of courage, joy, and cultural pride. Through movement and rhythm, they tell stories of bravery, festivals, and social harmony. Hai, Rebasana hai, thong rau ro. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. another vibrant and energetic performance. The dedication and coordination of our youth shows that our tradition are safe in their hands. Thank you, Waithang Chiru Youth, for that wonderful display of cultural pride. Moving on with the program, I would like to request our respected chief guest of the program, Shri Ngangom Tejkumar ji, retired Advocate Public Prosecutor, President, Kalyan Ashram Manipur, to please present a few words. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯒ TRC ꯏꯁꯣꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ district conference cum traditional ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯁ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯗꯥꯏꯜꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯝꯕꯤꯂꯨꯡ, ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯣꯜꯃꯩ, ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔꯤꯁꯤꯡ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗꯦꯂꯤꯒꯦꯠ, ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯤꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯤꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ, ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁꯀꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯆꯤꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯗꯤꯀꯤ ꯗꯣꯃꯥꯗꯨ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯁꯗꯟꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯗꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯦꯁ ꯌꯩꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯡꯂꯤ? ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝꯁꯤꯗ, ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁꯁꯤꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯕꯣꯅꯣꯕꯥꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤ, ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕ꯭ꯔꯗꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯐꯪꯉꯛꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ TRCꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ, ꯃꯔꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ, ꯆꯤꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯁꯦ ꯆꯣꯊꯦ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯋꯥꯏꯊꯧꯒꯤ, ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯎ, ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ, ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, this is very important. ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 70sꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯖꯁꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤꯅꯤ, ꯖꯔꯈꯟꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯠꯇꯤꯁꯒꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯂꯩꯕ ꯖꯁꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯗꯦꯁꯄꯥꯟꯗꯦ, ꯕꯂꯥ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯗꯦꯁꯄꯥꯟꯗꯦꯅ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡ, ꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, 1950sꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯗꯨꯗ ꯎꯔꯥꯎ ꯀꯥꯏꯅ tribal tribe communities ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ, ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯦ, ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯦꯗꯚꯣꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁ ꯃꯌꯥꯝ, ꯁꯣꯠꯊꯔꯤꯕ ꯋꯤꯀꯔ ꯁꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯚꯥꯔꯠꯕꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥꯅ ꯖꯁꯄꯨꯔ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ, ꯕꯥꯜꯋꯥꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯤꯡꯈꯠꯇꯅ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯁꯤꯡ ꯂꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯛ ꯇꯧꯏ? ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯋꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ tribal communities ꯃꯌꯥꯝ, including ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ 36 communities ꯌꯥꯎꯅ tribal communities ꯈꯛꯇꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ development work, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ welfare workꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩꯗꯧꯏ? To promote, to preserve, and to protect the identity, indigenous faith of the tribal brothers and sisters. Kalyan Ashramgidi, yes, ꯏꯁꯥꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ, ꯏꯁꯥꯒꯤ indigenous faith preserve ꯇꯧꯒꯦ, ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ, preservation ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ, promote ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯗꯤ, yes, Kalyan Ashram is very much there to protect you. ꯚꯥꯔꯠꯇ tribal brother sisters ꯃꯌꯥꯝ communityꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ organization ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, except Kalyan Ashram꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯈꯤꯜ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌꯥ ꯕꯣꯅꯕꯥꯁꯤ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ chapterꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤ association, it is a national organization꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ more than 40 years ꯍꯦꯟꯅ, 79ꯗꯩꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯀꯩꯗ ꯃꯔꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ hostel ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯀꯛꯆꯤꯡꯗ hostel ꯂꯩꯔꯤ, ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯉꯥꯝꯕꯤ Girls hostel ꯂꯩꯔꯤ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ? Loss of culture is loss of identity. ꯑꯩꯒꯤ culture ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ, ꯑꯩꯒꯤ identity ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ And loss of identity is the loss of the whole communities. ꯑꯩꯒꯤ identity ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ communities ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯠ, ꯑꯩꯒꯤ cultures, ꯑꯩꯒꯤ religionꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ cultures, ꯑꯇꯣꯞꯄ religion ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ identity ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯆꯤꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ identityꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯥꯡꯊꯔꯛꯑꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ identity ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ, ꯆꯤꯔꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ, ꯑꯇꯩ ꯑꯆꯧꯕ major ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ Except tribal ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ protect ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯦ TRC꯫ ꯉꯁꯤ TRC ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ, yes, ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ TRC ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ tribal brothers and sisters ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ identity ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯥꯡꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯂꯧꯅꯤ꯫ TRCꯁꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ wallꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ cultureꯁꯤ ꯉꯥꯛꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯅ TRCꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯂꯧ, ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ, forceful ꯂꯩꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ TRCꯅ ꯀꯤꯔꯨꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯀꯤꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ foundation, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ platform ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ communities ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ? ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯅ tribal communitiesꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ? Number oneꯗ sports, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯟꯗꯤꯗ ꯈꯦꯜ ꯀꯨꯠ ꯍꯥꯏ꯫ Sports, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ tribalꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ sportsꯀꯤ movementꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ national level, international levelꯁꯤꯡꯗ competition participate ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ tribalꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯣꯛꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ suppress ꯇꯧꯅ ꯊꯝꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ tournamentꯇ, ꯁꯦ ꯂꯝꯖꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ, boxingꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ, archeryꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯅ national games ꯂꯩ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯗꯁꯨ꯫ All India, ꯑꯈꯤꯜ ꯚꯥꯔꯠ, ꯕꯤꯍꯥꯔꯗꯒꯤ, UPꯗꯒꯤ, ꯃꯦꯘꯥꯂꯌ, ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟ ꯂꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏ꯫ Around 6000 participant tribal꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ 2000ꯗꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 23, 4, 5 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ 23 ꯈꯛ ꯈꯛꯇ ꯀꯦꯔꯂꯥꯒꯤ 400 ꯂꯥꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ 500 ꯂꯥꯛꯏ, UPꯒꯤ 350 ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯤ only 23 tribal ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤ? Archery 10 ꯀꯥꯞꯄꯅꯦ, ꯂꯝꯖꯦꯟꯅꯦ, shot putꯅꯦ, ꯈꯔ ꯈꯟꯒꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ only ꯃꯤ 23ꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ lead ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯟꯆꯤꯗ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯒꯦ ꯁꯦ꯫ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ tribal ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯒꯦ ꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, they are all tribals, they are all your colleagues. ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥ represent ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥ represent ꯇꯧꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ 300 ꯂꯥꯛꯄ, 500 ꯂꯥꯛꯄ tribal ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ defeat ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ encourage ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ mysteryꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ꯫ Shot putꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ champion, relayꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ champion, archeryꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ champion, event ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 23 ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ champion ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯥꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ 23ꯁꯤꯅ team champion ꯑꯣꯏꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, please imagine꯫ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯦꯜ ꯀꯨꯠ sports womenꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯛꯑꯦꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯤ 23 ꯈꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯏꯊꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ 23 ꯈꯛ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯨ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ 100 ꯄꯨꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯣꯏ medal ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯄꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ potential ꯂꯩꯕ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ tribal communityꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ sportsꯀꯤ ꯂꯝꯗ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯤ, archery ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯤ꯫ Number 2ꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯁꯦ, it is very important. Educationꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ educationꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ? ꯑꯩꯈꯣꯏ hostel ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯅꯕ forum ꯑꯃ ꯂꯩꯇ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ hostel ꯂꯤꯡꯉꯦ꯫ Hostelꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ, discipline, ꯃꯥꯒꯤ culture, ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩ, everything ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ hostel ꯑꯅꯤ ꯂꯤꯡꯉꯒ, ꯑꯗꯨꯒꯤ hostelꯗꯨꯒꯤ platformꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ schooling ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ MA ꯂꯣꯏꯕ, BA ꯂꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯐꯥꯎ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯤꯟꯗꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ MA researchꯀ ꯇꯧꯔꯒ MU ꯇꯝꯃꯤꯁꯦ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯏ? ꯂꯦꯡꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯕꯥꯜꯋꯥꯗꯤ centre ꯍꯥꯡꯉꯤ꯫ Centre ꯌꯥꯝꯃꯤ, 50 ꯃꯊꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯕꯥꯜꯋꯥꯗꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ABC 1 2 3ꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯇꯝꯃꯤ? ꯕꯥꯜ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, yes, ꯑꯩꯈꯣꯏ cultural ꯄꯣꯠꯁꯦ, ꯀꯕꯨꯏ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯕꯨꯏ cultures ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯔꯣꯡꯃꯩ cultures ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯑꯅꯥꯜ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯅꯥꯜ ꯀꯔꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤ, ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤ, ꯁꯤꯕꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯏ, ꯏꯁꯩ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯛꯏ, ꯁꯤꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯛꯏ, ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯕꯥꯜꯋꯥꯗꯤꯒꯤ stageꯇ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ training ꯄꯤꯌꯦꯕ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯅ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯆꯅꯕ, ꯔꯣꯡꯃꯩꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯅꯕ, ꯀꯕꯨꯏꯒꯤ ꯉꯥꯛꯅꯕ, TRCꯒꯤ ꯉꯥꯛꯅꯕ, ꯃꯔꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯕꯥꯜ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯤꯡꯉꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯅ ꯍꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ 50% ꯍꯦꯟꯅ more than꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ indigenous faithꯁꯦ, it is much, much more important than ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ import ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯙꯔꯃꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ identity ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯗ importance ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯅ changing scenarioꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯁꯦ, yes, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ decision ꯂꯧꯕꯤꯔꯕ, ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ sports ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ culture ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ communitiesꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯅ mentally, physically, financially, morally, everything support ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ for the last more than 50 years ꯇꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ we are still there꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ conferenceꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯁꯨꯝꯕ platform ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯠ culture ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ exposure ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ culture ꯂꯩ, TRCꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯁꯤ ꯂꯩ, culture ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ platformꯁꯦ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤ sponsor ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ platformꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯗꯤ district conferenceꯀꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ identity, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯅꯥꯠ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ, ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯌꯨꯊꯛ, ꯏꯁꯩ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯙꯔꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯃꯥꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯣꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯙꯔꯃꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇ ꯋꯥꯍꯧ ꯃꯇꯨ ꯊꯦꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗ inject ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ identity ꯃꯥꯡꯉꯔꯣꯏ꯫ TRCꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯦ ꯆꯦꯠꯂꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯤꯔꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ foundation ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯁꯦ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ tribal communities ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ identityꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯀꯦꯠ cultures ꯇꯥꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯖꯕ, ꯁꯦꯟꯅꯖꯕ, ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ organizationꯅꯤ꯫ Then ꯃꯁꯤ religious organizationꯔ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯁꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨꯔꯥ? Religious organizationꯔ ꯍꯪꯉꯤ, number one꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ, ꯆꯍꯤ 20ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ NSNꯅꯒ ꯄꯨꯔꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯙꯔꯃ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯤ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ convince ꯇꯧꯋꯦ, no, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯑꯝꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ, yes, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ, you are Indian, ꯅꯈꯣꯏꯅ Indian ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ community ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ identityꯗꯣ ꯅꯣꯏꯅ protect ꯇꯧꯒꯦ, preserve ꯇꯧꯒꯦ, promote ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ organizationꯅꯤ꯫ You please see, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯙꯔꯃ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯕ, ꯍꯤꯟꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯕ, ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯐꯨꯗ baptize ꯇꯧꯔꯝꯃꯕ, ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ they have realized, oh, no doubt, ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯙꯔꯃꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ protect ꯇꯧꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯙꯔꯃ, ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ identityꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ unity ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯂꯩꯗꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯇꯥꯏ? Emotional integrity ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯁꯥꯎꯅꯔꯤꯕ, ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟ crisis ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ emotional integrity ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯋꯥꯠꯄ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯠꯄ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ꯫ We are suffering for no fault. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ appeal ꯇꯧꯖꯕꯗꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ identity ꯉꯥꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯕ, cultural roots ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯣ protect ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, yes, ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯅ always there꯫ ꯀꯩꯂꯥꯟ ꯑꯁ꯭ꯔꯝꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ Tau hei ram Lamtouloumei pui nunc rui na, asei khatna swloumei the, nungai tu si thay dam khe. Mak gayna, asei cham khou mak peyna. Moving on with our program, May I request our respected guest of honor, Shri Professor Lambilung Golmei, HOD, Imphal College, Kalyan Ashram Manipur General Body Member, to please kindly deliver a short speech. Ikai khumnajariba Kalyan Ashram Manipurgi Presidentki chu oibiriba ngasigi functionꯁꯤꯗ chief guestꯀꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ NG Tejkumar, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ functionꯒꯤ president Shri Gonmei Mazaru, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯂ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯀꯥꯔꯤꯀꯔꯇꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔꯤ, ꯉꯁꯤꯒꯤ functionꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯕ dance, folk song, ꯑꯇꯣꯞꯄ stall runner ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ speechꯇꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯃꯁꯤ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯕ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ conferenceꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯈꯣꯜꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ presidentꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯃꯛꯇꯨꯅ conferenceꯀꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯗꯤ festival ꯃꯗꯨꯒꯤ subtitleꯗꯨꯗ Taste of Food, ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯀꯤ, folkꯀꯤ, heritageꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ exhibit ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯝꯂꯞꯄ chief guestꯀꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯔꯣꯏ, resourceꯀꯤ speaker ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯄ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯂꯦꯞꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ festival ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯅꯖꯥꯇꯤ, indigenous groupꯀꯤ heritage, heritageꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗ traditional festival ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ Kumna taw hei bana bammei hei stall number 2. Kumna reymei khou pi tuang zanc thau ramhmei cho samei de. Kaikhou, kaikhumei the. Azanc Seinunglu kau e. Mei the kumna tui tui item nai bo samei the kumna kasa tiulou kham puni. Hei ruina gakzan the, thun le songmei Naga style. Hei phai phai. Hei ruina luizan tam the. Hei ruina luirei alu kanu kangou. Tian ni ngou ni namning te ngou e. Hei cha le cha. Zaina tan ku the kumna gay nsit bam nu ta pi. Nei tuang zanc khatni thau lammei cho samei tei ni kumna rey. Azanc Gaypilu kau e, Chiniquanmei. Nei Gaypilu Chiniquanmei ni kumna stall number 3 khou hei kumna tabui tabui puat zuan bam tuang cho samei tei nei rui kum sa. Azanc ta, ai langsi puan kha ding the, tamti ding the. Khou karina napna, ti thau taw roumei ta, luina duang loumei ta re. Mei bigi tang kha re. Hei langsi puan di the. Thangc ku the nei, sit china sit ta. Reymei khou nei tuang zanc khatni thau lammei cho. Ai kaikhumei, azanc Lanhunglu kau e. Stall number 4 khou hei tabui tabui puat phang bo samei tiki. Item tei ni leymei khou hei akai Rongmei zam, Napnang zam, Kautianji khat thera ni, heina kam tam the, heina taning tam, heina ngak tam, heina di nu sw. Karun tei ni. Zan kanu set kei rou te. Azu ataw phou thu zuan kamei tei ni. Hei zuan nimei tu, azu zu bam phou kum zuan zu bam phou ni. Lau thu lau e kum, phay thungmei bam na thu, tu tu sw e. Hei ki taneng ken, taneng tam hei rui na. Hei rui na ngak tam. Thank you, thank you. Bam bammei hei stall number 6 khou bam e kumna tabui tabui puat nai bo tui tui item nai bo samei tamei kaimei kumna zauc chamlou khou. Reymei khou nei tuang zanc khatni thowlammei cho samei ta kum sa. Azanc rui athaina Rongmei sa the, ai Murangkhong khou rui gang tuang e, kumna ai zuanna bammei hei, gakrey tin the, kumna, napneng re. Hei rui na tamti nap the, hei rui na ni, hei rui na, napneng le katuai mix swmei the, hei rui na gakrey tin the ni, kumna, hei rui na gak, kababung kathin the, karey the ni, kaganv kui the, hei rui, kumna, hei rui na, karey tin, zei tin sa khang the ni, hei zei tin the, kum rui na, hei rui ganhuay ni, gakzal le, gankhiang kang le, kumna, khui ni, khui le mix swmei the. Hei rui na, chahek ni. Chahekmei ni, kumna mei hei, plate kha khou tu azu zuai, duai tu bam hei ni. Hei kanei khou hei, kanei khou hei, kathumh ti nuh e 100 khang ni. Lupa phay khang hei kathumh tiilou ni, hei rui ni. Hei rui na plate kanau na rui na, lupa ringu khang zuan the. Hei bam hei lupa ringu the. Kumna, hei rui na, hei chi, bang sin rou khou ni. Hei rui na kathin, hei kapa khat khou hei lupa ringu the. Hei kumna, zei tin khou hei, hei sakmei khat hei, pa phay khang zuan the. Hei kumna, hei, mei plate khat hei, lupa sui khang zuan the. Hei rui na tea cup khat hei, lupa ruh. Thank you the nei tei, sit tui, sit ta nei. Kumna meic gaymei, anu taw bam na bam hei stall number 7, kumna reymei khou nei tuang zanc khatni thowlammei cho samei ta kumna salou. Hei sui mang tu. Ai Langthaban Chingthakmei the. Khou akai Kalyan Ashram rui na akai zam taw thau bammei na nunc, youth nunc khatni khat nunc, akai zam chinchak, akai zam culture zam chinchak hei thay pra khe twna khou anu guayna, lakha swna, kasiamh aniam the. Pei zanc ni. Azanc lina Langthaban Chingthak Gondaimei Gaigangmei ru kaw e. Kumna taw stall number 7 khou tabui tabui item nai bo samei tiki. Taw khou hei ganhuay nai the, karung zanc nai the, tam nai the, kumna taniang ganv nai the, heina tabui ganv thu, guaygi tam le nai the. Mei hei, chang kakhou ni plate kakhou azuzu bam thu zuan bo. Lingu, lingu. Hei zu mina hei plate kakhou. Kum lingu, lingu chang the, kanu kanu kazimna ti hian lou o, gaymei na ti o, sa tu kum gay na ti the. Thank you the, pei gayna kan sit bam nu ta. Kumna taw next khou hei stall number 8 khou, kumna reymei khou nei tuang zanc khatni thowloumei cho samei kum salou rey. Azanc tu Adim Phaumei pui kaw e. Ai ta sini kuan tamei de. Rey nunc ke riu kum the. Ariu ka the. Kumna, taw hei tabui tabui item nai bo samei tiki ni kumna salou ta the. Khou ha so. Anu, khou e sei akai zam, culture zam tuangna, sei thu akai zam, culture zam program sina ni. Hei tei thandau, thaidau, thandau thei thu na nung khang kei nina thay du khang twna, sei akai zam pachai nu zuan dim the, baihmei zuan nuh mak khe twna. Anu nina kariat tuang e, mei zam bam khou ni. Kumna sei ha zangau re, hei gangkhiang tam le, guaygi tam. Gangkhiang kang tam hei ha, kam le ta ni. Hei ti sarou tuang the. Kumna kina, hei tina guaygi tam, tangang lou, ganv paruh lou ta ni. Hei ha, akai zam culture khou thu, akai zam the. Kummei na luai gak tabui bui swmei thu, akai zam nam mak khe, tu e ni, napchamei thu, akai hei guaygi tam swn ta nai na ni, akai tam khou swn na ni. Na hei hei zangau the. Hei zangau hei, hei rapa pha khat zuan e, hei ta rei na thiammei ta lingu zuan e. Kumna thandau thei ta phau, akai na nunc ke thayna ni, kumna lay karui ta du khang twna asui anu. Rui na hei taw taw rui na kumna laeng pana sei tam tuang e. Mei tam kanei ha. Azuzu duai kabam dun zuan bo. Lingu ai. Lingu bam khang ta la tai kanei ha, lingu kanei, lingu khang zuan e. Kumna hei hei ke kum zuan tuang the. Gay the kum ta, nei gayna sit bam nu the. Thank you the. Stall number 8 khou hei kumna reymei khou nei tuang zanc khatni thowlapmei cho samei ta kumna share lou e. Azanc hei Gaypilu kaw e, ai Kaikhumei de. Kumna taw, stall number 8 khou hei tabui tabui item nai bo samei ta ken kumna share. Sei zam item hei zangau nai the, gangkhiang khui kang nai the, lui tian napnang zam nai the, galum swrou bam the, kabau tam, item ni. Heina galum swrou bam the ni. Na heina kabau tam swrou the. Singzu nai the. Zeitin thu lapamei na. Okay, zeitin ni kumna nai na bam the. Singzu ni kumlou bam the kasa ka thu. Kumna azu zu duai thu kum zuan bam bo samei de ni. Asei, ataw zuan nimei zan amount khou ni. Heina lupa ruh ruh zuan ni de. Lupa ruh zuan ni, heina pa tamlu tamlu kum zuan kan the, heina half na 50, liter khou na 100 kum zuan kan the. Khang galum thu akai kum la nimei chang tu ni, 50 khou na kum zuan how kan the. Gay the, thank you the, nei ta gayna sit bam nu tha. Kumna ataw hei akai tuang food festival ni traditional swmei tuang, kum stall dungcna bammei ganv khou kumna gang tulouna bammei nunc guay khou na interact sa kum sw gang khou na ahanbada ming leifam ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯑꯕꯤꯡꯅꯨ ꯀꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯨ ꯁꯤꯗ perform ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒꯤ ꯇꯦꯅꯥꯗꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯑꯣ, mix ꯁꯤꯡꯖꯨꯅꯦ꯫ ꯁꯥ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ? ꯁꯥ ꯌꯥꯎꯋꯦ, ꯑꯗꯨꯒ cauliflowerꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ, chicken, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯡꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯤꯒ? ꯑꯣ, ꯂꯐꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯍꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨ, okay, ꯍꯥꯎꯔꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ performꯗꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ? Okay, ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ stall ꯐꯝꯕ ꯎꯕꯁꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ, ꯈꯨꯟꯗꯨ ꯆꯥꯎꯁꯨ ꯆꯥꯎꯋꯦ, ꯑꯗꯨꯒ neat and clean ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯌꯦ, surroundingꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ tasteꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯊꯈꯤꯔꯣ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Thank you. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ꯫ Reymei khou nei tuang zanc khatni thowlapmei cho samei tei kumna intro swlou rey pu. Azanc Donsilu Golmei kaw e, ai Ragai Rongmei the. Kumna ataw ataw ai Kalyan Ashram Manipur za organizing secretary swna bam tuang the. Kumna asei Keikhu Kailuang khou hei kai Kalyan Ashram ruina ni lakna kumna conference khatni traditional festival twna lak palouna bammei hei tabui tuang theme bang khou cho khatni mi tuang purpose kumna share swlou kham. Asei anu guay ruina Keikhu khou, Kairuang khou hei lang pro bammei district conference akhatni traditional festival hei lang pro bammei hei akai hei Kalyan Ashram Manipur zam swna anu guay hei tingkum pum hei district conference na anu guay hei lang pat re. Kumna lang patmei ganv khou hei akai tikha Kalyan Ashram zam karyakarta nunc kam rui dungcna kaphen namei ganv khou akai zam kachap karek zam akai tu zangmei zam thaymei kumna twna akai ruina akai zam lam lu nunc kam hei mei hei akai hei zang zangna akai hei mu gang the kumna mei tei hei promote sw khang ruina Kairuang Kairuang khou hei mei zam traditional festival swrou ruina kanu guay ke akai zam indigenous food tei item nunc kam de kanu guay store khou dungc akhatni kanu guay lu lat cham latna mei zam program khang perform sw khang twna kumna gangmun tuang e kumna akhat de ruina Kalyan Ashram ruina asei mei district conference swna anu guay rui lang pro bammei hei akai Imphal East tikha Kalyan Ashram zam hei district district khou taanv naimei hei azu phou akai hei taanv taanv tang ngam tha tribe azu khou tat tha samei tiki asei kara tei kahu nunc thu report tirou bammei tei mei tei the kumna mei Kalyan Ashram ruina asei district conference and traditional festival swrou bammei hei akai zam culture zam heritage akhatni akai zam lu lam nunc kam tei mei hei protect khatni preserve khatni promote sw khang twna mei Kalyan Ashram ruina taanv bam tuang the. Kumna kara ruina ni program hei gayna ken ta kai kan the kumna taw stall nunc ki han ngam the kumna lang palouna bammei Kalyan Ashram ruina kumna lang palouna bammei hei success kha uay the samei tei tha lum gay tha samei tei ni. Thungc ku the asei hei anu guay ruina mei district conference khatni traditional festival swna lang pro bammei hei mei hei zauc pau e twna kumna sa ni e tabui swna samei ganv khou anu guay ruina asei mei store lang pro bammei hei mei hei kanu guay khang ni mei hei kanu guay ke promote akhat ni kanu guay sw tow the ni mei dinna namana kanu gay ruina mei store gangdungcna lamna sw bammei hei akai zam business zam hei tukum sw se sw nu sw cho samei hei mei tiken kanu gay asei hei kum dung khou ruina thay the. Kumna Kalyan Ashram nak thu thu asei hei mei lang pro bammei zaupaumei the twna heikumna salou ni e. Kumna katang khou ni aniu Imphal West zam ke aniu gay lang pat puni. Kumna kahu nungc thu akai October bu khou tei Bishnupur district zam swna khatun teina traditional festival na swna kumna lang pro kan e. Khatun tiken gayna daina maansei nunc hei gang kaduaina store hei kaza kaza swna dungcna akai tu ta pheybang khou rui thay ma kumna dungc e. Kum tiki asei ranv khou Imphal East khou swna mei zam program hei lang patmei gang khou hei gay thu tu zangmei khou eina gayna kanu gay ruina focus sw e. Kumna asei store nungc kam hei tu zangmei zam la ne twna kumna lou lou ni e. Kai hei kumna akai Kalyan Ashram na khou ruina kai tuang traditional swmei tuang guat nunc guay hei ni kumna promote sw khang twna initiative kumna la thau bam hei ni daina thuanc ku e. Kumna katang khou ni hei khang chung hena hena taanv duan ni taanv pangammei khat ke kumna sw kan diu thuanc ku the nai. Kumna meic gaymei akai tuang program ni gayna ken ta kai kan the, how ni howlou kan the, aniu tuang viewers nunc guay ruina ni khatni stall hei kabam baih zaeng khou ruina gangna ken kumna Imphal East khou kumna lang patlouna bammei Kalyan Ashram na lang patlouna bammei program khou hei kumna gayna ta kai kan the. Stall nunc ni kazat zat khatni items nunc guay ni meic gaymei pam kumna ken utlou kan the. Kumna asei tuang program mi tu khou ruina ngalou the, meic gaymei zauclouna bammei guay ta thuanc ku the.